Komisaun Nasionál Eleisaun no Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál konkorda atu fasilita ema ho defisiénsia bele partisipa iha eleisaun sein akompaña husi família. Prezidente CNE José Agostinho Belo ba jornalista sira iha salaun La Linea Larigutu CNE Colmera Dili, sábadu loron 16 fulan Novembru tinan 2024. Agostinho hateten, durante ne'e, ema ho defisiénsia sira-nia direitu la totál, tanba ema seluk mak lori sira ba vota, nune'e saida mak iha sira-nia hanoin la transmite ho sertu. Tanba ne'e, CNE ho STAE iha ona solusaun, no prontu atu fasilita ema ho defisiénsia bele partisipa iha kualkér eleisaun. Maibé sei hein promulgasaun husi Prezidente Repúblika no desizaun ne'ebé CNE ho STAE foti, bankada hotu iha Parlamentu Nasionál konkorda, tanba opiniaun ne'e importante tebes. Agora daudaun iha ita-nia prátika ne'e, sira-nia partisipasaun eleisaun, de vez em quando, ema ne'ebé sente nia kategoria defisiénsia, dala ruma sira-nia direitu ne'e la totál, la totál katak ema seluk mak lori nia. Entaun, saida mak rasiosíniu nia hanoin ne'e la konsege transmite. Tanba ne'e maka CNE, liuhusi estudu hamutuk ho STAE, hamutuk iha tiha solusaun ona, lei momentu iha Parlamentu iha tiha ona. Maibé Prezidente Repúblika altura ne'e labele promulga tanba tama tiha ona ba faze atu eleisaun nian. Maibé espera katak lei ne'e iha ona, sira resubmete fali. Ha'u ne'e, ema hotu-hotu, bankada hotu-hotu konkorda ho opiniaun STAE CNE nian katak di'ak liu tau uza ona braille ka ou sistema ne'ebé bele fasilita sira, tanba sira iha de'it 14 mil, ita gasta orsamentu ba atu eleisaun liuliu ba sira ne'ebé defisiénsia matan. Ne'e gasta de'it 15, apa, 15 mil. 15 mil ne'e osan ki'ik liu. Se ita sente dehan ida-ne'e importante. Ha'u hanoin deputadu sira korren, sira hanoin ida-ne'e importante. Ne'ebé, solusaun iha tiha ona. Agora, promulgasaun hela ba prezidente. Tanba eleisaun sei halo iha 2027 ne'e klaru ona katak ba eleisaun prezidensiál. 2028 ne'e klaru ona ba parlamentár. Agora, kona-ba munisipál ne'e, ne'e depende avaliasaun ne'ebé ita-nia governu sentrál halo. I sei la halo hotu-hotu, maibé fazeadamente kapasidade ne'ebé ita iha. Tanba ne'e maka prezidente autoridade sira agora ne'e papél importante, tranzisaun nia laran, hatudu kapasidade, oinsá atu organiza, sei prepara ona ne'e eleisaun iha ona. I ita sei ko'alia mós kona-ba partisipasaun defisiénsia nian, oinsá para tratamentu ba sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.